Relasiona ho ró peska ilegál haat ne'ebé deskonfia tama husi illa Ternate Alor NTT Indonézia, iha aldeia Fatu, suku Bikeli, postu administrativu Ataúro, munisípiu Dili, iha domingu kalan foin lalais ne'e, hodi hata'uk komunidade iha aldeia Fatu no ikus mai komunidade balun halai sa'e ba foho leten. Maibé situasaun ne'e hetan intervensaun husi Unidade Polísia Marítima, hodi koloka nia membru iha Fatu, hodi garante seguransa ba komunidade. Ha'u hela fatin ida-ne'e, problema kona-ba pate, komandante ida iha ne'e oferese. I kona-ba iha, se komandante iha ohin ne'e la presiza, mas kona-ba iha, komandante iha ne'e mós prontu para atu kontribui iha. Ne'ebé ha'u sente orgullu tebes tanba komandante sei haruka tan ema na'in-rua na'in-tolu, mai hela ne'e, ne'e kapás liu. Duké monta postu marítima iha Akrema ne'ebá, ha'u hanoin ne'e mós bele, tanba ró ilegál mai ne'e la tama iha Akrema ne'ebá, sira konsege husi Alor ne'e sira tembak iha Inur ne'ebá, depois sira rapat ona rai, sira mai para iha uitoan. Ne'e tuir ha'u hatene ne'e mak ha'u ko'alia. I depois ha'u husu to'o komandante sira. Se karik ró halai rapat ita-nia rai ne'e, komandante hanesan liafuan ohin ko'alia ne'e, komandante ho beru para atu lori ita-nia membru ne'e, ba tiru sira iha klaran ne'ebá ne'e, bele ka lae. Ida maka ne'e. Lalika hein tan sira tama rai ne'e. Sira rapat ona ita-nia rai ne'e, ha'u hanoin sira abuza ita-nia nasaun Timor. Aleinde koloka membru UPM iha aldeia Fatu, tuir planu Komandu Unidade Polísia Marítima sei koloka membru balun iha Adara, hodi bele halo prevensaun ba atividade peska ilegál no garante seguransa ba komunidade. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.